Selâm aleyküm, dostlar! Sağındıñızmı? Bizim taqımımız yañı küçler ile nevbetteki seyahatqa çıqa. Acayip manzaralar, ayrette qaldırıcı yerler, bu episi bugün sizler içün numayış etilecek. Siz azırsıñız? Biz endi azırmız. Fatime, kadâm, biz bugün Mishorğa baracamızmı? Vaqıt kete. Bu sürpriz edi, daa bir kimse bilmey. Bütün intriga coyuldı. Yahşı, kettik siziñ Mishorıñızğa. Cenübiy yalınıñ eñ parlaq ve belli köyleri, Mishor, Mishor qızı yırı ve Arzı qız aqqında efsane. Ginnes kitabına kirsetilgen alatlı yol. Ne içün? Qaçırmañız! Dülberden dülber, Dülber sarayı. Simeiz qasabası, onıñ tekrarlanmaz manzara, sarayları ve efsaneleri. Gaspra ve İsmail Gasprinskiy arasında nasıl bağ? Qırımnıñ timsali, Qarılğaç yuvası. Küneşli yol ve onıñ sırları. Mishor Qırımnıñ cenübiy yalısında yerleşti, onıñ yanında ise güzel Gaspra ve Simeiz, Yaltadan on bir kilometr mesafede tura. Acayip manzaralarğa azırsıñızmı? Yunan tilinden Mishor orta köy kibi tercime etile. Tesadüfen degil, çünki Mishor Gaspra ve Koreiz, Qara deñiz ve Aypetriniñ arasında yerleşmekte. Qadimiy zamanlardan başlap mında insanlar yaşay ediler, amma vesiqalarda ilk serlevası tek 1360-ncı seneleri peyda oldı. 1865-nci senesiniñ Rusiye imperiyasınıñ köyler cedveline köre, mında 37 azbar, 201 insan ve cami de bar edi. Elbette, Mishor degende aqılımızğa birden halqımıznıñ eñ sevimli ve toylarda sıq-sıq qullanılğan yırlardan birisi kele, yani Mishor qızı. Amma biz toyda degilmiz, şunıñ içün şimdi bu aqta degil. Mishor subtropik iklimniñ saibi ve bu qasaba er taraflama dağlarnen qorçalana, qış mında asılında yoq. Mishor büyük olmasa da, amma mında bir çoq meraqlı yerler bar. Olardan birisi mına bu Mishor istiraat bağçası. Mishornıñ istiraat bağçası öz musafirler içün açıq, yıl devamında kiriş mında serbest ve bedava. Şu istiraat bağçası köyniñ merkezinde yerleşti, şunıñ içün siz onı qolaylıqnen tapa bilesiñiz. Mishor istiraat bağçası 1880-nci senesi teşkil olundı. Parknıñ soñki qıyafeti üzerinde işler on yıl devamında keçirildi. İstiraat bağça üç qısımdan ibarettir. Birinci istiraat bağçasınıñ tabiy qısmı, mında atta tabiat relyefi saqlanıldı. Ekincisi, istiraat bağçasınıñ esas qısmı, servi ya da kiparis alleyası. Üçünci qısmı, raatlıq içün zona, mında musafirler ve dostlar ile körüşüvni keçire ediler. Bizim künlerge qadar istiraat bağçasınıñ tek ufaq qısmı yetip keldi. Qırımğa ait olğan servi, yemen ve çam tereklerden ğayrı, Mında Gvadelupa serveni, Alep çam teregi ve başqa bu kibi ekzotik tereklerni rast ketirmege mümkün. Mishorda er kesge belli Suv anası, yani Rusalka adlı plâj bar. Mında ise eston eykelcisi tarafından yapılğan eki meraqlı ve populâr eykel bar. Birincisi Arzı qız ve Ali baba aydutı, ekincisi ise deñizde turğan Suv anası. Belli olğanı kibi, bu eki eykelni qırımtatar efsane bağlay. Cenübiy yalınıñ Mishor qasabasında alçaq göñülli ve işkir Abiy aka degen bir qarbaba yaşay eken. Er kes Abiy akanı güzel ve dülber qızı aqqında bile edi. Amma er kesden daa da çoq qıznı ayneci Ali baba begene edi. Ali baba qıznı qırsızlamağa qararğa keldi. Aydut qızını İstanbulğa alıp qaça. Bir yıldan soñ oğlu ola. Bahtsız Arzı Vatanına, ana ve babasına, yalı çeşmesine olğan asretliginden sararıp solğan. Arzı balasını alıp, deñizge baqqan kulesi üstüne çıqıp, özüni deñizge ata. O aqşamı Arzı suv anası olıp, quçağındaki balasınen Mishor yalısındaki çeşmege birinci olaraq çıqtı. Ondan soñ yılda bir kere Mishor yalısını ziyaret ete eken. Qırımda raatlansañız, sizde mıtlaqa Ay-Petrini ziyaret etmege istegiñiz peyda olur. Bu işte sizde Mishorda yerleşken mına bu kanat yolu yardım etecek. Onıñ serlevası Mishor Ay-Petri ve tamam onıñ yardımınen şimdi biz töpege köterilecemiz. Yürüñiz. Mishor Ay-Petri arqan, yani kanat yolunıñ qurulışı yigirmi yıl devamında ete edi. 1978 senesi o ziyaretçiler içün açıldı. Şu acayip seyaat devamında siz eki büyük tayançılığını keçeceksiñiz, olarnıñ yüksekligi 18 metr. Nevbetteki toqtav Orta stantsiyası olacaq, mında siz 391 uzunlığında turıp, nevbetteki basamaqqa oturacaqsıñız. Ve mında eñ meraqlısı başlana, diqqatlı oluñız, Orta stantsiyasıdan töpege qadar yolu Ginnes kitabına kirsetildi. Ne içün sorasañız, cevap azır. Bu, Avropada eñ uzun tayançsız ava yoludır, onıñ uzunlığı 1670 metrni teşkil ete. Mishornıñ arqan yolu dünyanıñ on eñ acayip yollarınıñ cedveline kirdi. Bütün yol, umumen alğanda, bu meraqlı ekskursiya. Onıñ uzunlığı 2980 metr ve siz onı mına bu kibi oñaytlı kabinkalarda keçeceksiñiz. Mında 35 insan sığa bile. Ura! Keldik! Deñizge ve dağlarğa eñ acayip manzara tamam mından açıla. Rıqma-rıq insanlarnen tolu. Tek baqıñız ne qadar insan! Acayip yer! Mına, mında güzel suvenir bazarı da bar, yüregiñiz ne istese, er şeyni tapa bilesiñiz. Niayet, biz töpesinde, Qırımnıñ timsali Ay-Petri, onıñ uzunlığı 1234 metr. Çoqusı Ay-Petri degende umumen yayla aqqında aytalar, amma onıñ eñ yüksek noqtası platosınıñ cenübiy tarafta yerleşti. Eger de siziñ balalarıñız ekskursiyadan boldurdılar, olar içün mında mına böyle bala meydançığı bar. Körgeniñiz kibi, Ay-Petrde eglence öz içün er kes tapar. Biz mına böyle meraqlı fotozonanı rastketirdik, amma ne o kerek, çünki mında er yerde aqiqiy, tabiy fotozona. Amma er kes foto yapa, şunıñ içün men de yapacam. Bu ise Koreys qasabası, o, Mishor ve Gaspra yanında yerleşti. Amma kerçekni aytsaq, bu köyler arasında açıq-aydın sıñırlar yoq. Atta yerli sakinlerden sorasaq, biz nerde, Koreysde ya da Gasprada, olar bizge cevap bermediler, sayğılı dostlar. Şunıñ içün biz böyle de añlamadıq, biz Koreysde ya da Gasprada. Men bilesem, böyle Koreysde, böyle ise Gasprada. Böyle Koreysde, böyle Gasprada. Koreysde tahminen 5500 insan yaşay. Turistik mevsimi mında mayıs ayınıñ ortasında başlana ve atta sentâbr ayınıñ soñuna qadar devam ete. Qırımnıñ cenübiy yalısı evel-ezelden öz manzaralarnen musafirlerni celp ete edi. Oñaytlı iqlim, tekrarlanmaz tabiat ve musafirçen müit, bu episi yarımadamıznı ziyaret etkenlerni meftun ete. Ve bir kere bu yerlerni öz közlerinen körseñ, mıtlaqa daa kelmege istersiñ. Cenübiy yalısında bir çoq ufaq, amma parlaq köyçikler yerleşti. Olardan birisi, Koreis. Koreis qasabasında mına böyle güzel ibadethane çalışa. Cami er vaqıt bizim dindaşlarımıznı qabul etmege azır. Qırımnıñ eñ belli ve dülber saraylardan birisi, serlevası da aynı, dülber. Şimdi biz sizni aqiqiy masalğa davet etemiz. Biñ ve bir gece. Tamam bu yer aqqında aytmağa isteyim. Binanıñ mimarı er kesge belli Nikolay Krasnovdır. Saray yigirminci asırnıñ soñunda quruldı. Mında er bir bina unikal, atta mına bu qapı medeniyetiniñ ayrı variyeti sayıla eken. Saraynıñ binalarından birisinde mına böyle meraqlı yazıluvını rast ketirmege mümkün. Arap üslübi şekilinde mında yazılğan, Sovet devletiniñ er bir sakini raatlanmaq içün aqları bardır. Dülber bir baqışnen özüne diqqatını celp ete. Bem-beyaz binalar, olarnıñ tunç qubbeleri, tışlı divarlar, mihraplar ve arap yazıları ise sarayğa tekrarlanmaz şarqiy koloritini bere. Dülberniñ istiraat bağçası ayrı diqqatqa lâyıqtır. Ufaq olsa da, amma o mıtlaqa sizni ayrette qaldırır. Bundan da ğayrı, mından acayip manzaralar açıla. Simeiz, Büyük Yalta erkânına kirgen bir köyçik. Cenübiy yalısında yerleşken başqa köyçikler kibi, er kesni öz manzaralarnen ayrette qaldıra. Mında tahminen 4000 insan yaşay. Mında keçirilgen arheologik arışmalar devamında belli oldı ki, Simeizniñ ilk sakinleri tavrlar olğan eken. Beş Tenke adlı oyqalda qadimiy qulesiniñ viraneleri taptılar. Simeizde subtropik Aq deñiz iklimidir, mında cıllı qış ve sıcaq yaz. Aslında Qırımda er yerde öyle, tek Canköy tarafları farqlana ğaliba. Simeizge qolaylıqnen Aqmescitten kelmege mümkündir, yolğa eki saat vaqtıñız kerek. Villa Meçta, Simeizde diqqatqa lâyıq olğan yerlerden birisidir. Onı köyniñ er bir köşesinden körmege mümkün. Simeizge ekskursiyağa kelseñiz, sizge mıtlaqa bu yer aqta tarif etecekler. Al-azırda villa qazaiy vaziyette buluna ve oña kiriş yasaq. Üç qatlı binanıñ töpesinde ufaq qulleçik yerleşti. Binanıñ divarında sıq-sıq Allah Akbar satırlarını körmege mümkün. Tamam Simeizde Qırımnıñ eñ güzel ve acayip istiraat bağçalardan birisi yerleşti. Qasabasınıñ istiraat bağçası eñ çoq ziyaret etilgen yerlerden birisidir. Mında em yaş, em qart eglence tapa bile. Yigirminci asırnıñ ortasında mında İtaliyadan ketirilgen mına bu eykellerni qoyalar, Dionis, Artemida, Gerakl ve Apollon. Olar istiraat bağçasınıñ güzelligini daa da zarif yapalar. Diva qayası Semizniñ eñ güzel ve belli yerlerden birisi. Mında olsañız, onı mıtlaqa ziyaret etiñiz. Ne içün? Şimdi añlatırıq. Diva qayasınıñ serlevası türk civa sözünden kelgen eken. Diva qayasını ve Koşka dağını köyniñ gerbında körmege mümkün. Diva qayasına köterilmege de mümkün. Kiriş serbest, eñ yüksek noqtası 70 metrdir. Töpege 30 daqqa devamında köterilmege mümkün, mında 260 basamaq bar. Ekstremal insan olsañız, sizge mına bu basamaqlar degildir, mına bu köpür yardım etecek. Onıñ yardımınen siz tamam Diva qayasına yete bilesiñiz. Asılında men ekstremal insan degilim, meni rejissör mecbur etti. Yürüñiz. Diva qayasınıñ töpesinde mına böyle güzel manzara meydançığı yerleşti. Mından siz Koşka dağını, bütün Simiz qasabasını ve, elbette ki, güzel mavı deñizni de köre bilesiñiz. Öz serlevasını Koşka, yani Mışıq dağı on doquzıncı asırda aldı. Bundan evel onı Qoşqaya adlandıra ediler, qırımtatar tilinde Parnıy kibi tercime etile. Koşka, yani Qoş Qaya dağı million yıl evelsi Qırımnıñ esas dağları sırasından ayırılıp, yavaş-yavaş deñizge yaqınlaşa. Şimdi biz bunı körmeyik, amma alimler aytalar ki, biñ yıldan soñ o bütünley suv tübünde olacaq. Gaspra, şeer şekilinde qasaba, yani posölok gorodskogo tipa. Bu yer er yıl yañı ve yañı musafirlerni celp ete. Mında bir çoq sanatoriyler ve şifahaneler çalışmaqta. Gaspra sözü yunan tilinden keldi. Menbalarğa köre, 1805 seneleri Gasprada tek qırımtatarlar yaşay edi. 2009 senesinden başlap bugünge qadar sakinlerniñ sayısı kardinal deñişmedi ve tahminen 11 biñ insannı teşkil etti. Gaspra degende biz birden İsmail Gasprinskiy aqqında tüşünemiz. Tesadüfen degil. Özü o, al-azırda Bağçasaray rayonınıñ etrafında doğdı. Onıñ babası ise rus ofitseri Mustafa Ali oğlu tamam Gasprada doğıp, özüne Gasprinskiy soyadını ala. A, meraqlı fakt! Dünyada Gaspra 951 adlı asteroid bar. Onı iyül 30 künü 1916 senesi Simeizde yerleşken observatoriyada açtılar. Dostlar, Gasprada bir çoq acayip yerler bar. Olardan birisi mına bu kobelekler bağçası ve onda atta olarnı qollarda da tutmağa mümkün. Baqıñız, sanki dersiñ masaldamız. Qarılğaçlar yuvası, şübesiz, Qırımnıñ timsallerden birisi ve turistlerniñ eñ sevimli yeridir. O, Aytador burunınıñ Avrora qalesinde tura. Mında qurulğan bina aqqında ilk kere malümat kitabında 1895 senesi yazuv peyda oldı. Onıñ ilk qıyafeti bam-başqa edi, Sevgi kermeni degen adını taşığan. Söz sırası, şu binanıñ saibi alâ da belli degil. Bir sıra deñişmelerden keçken kermenini soñra Rudolf Ştengel satın ala. Al-azırda tamam şu binanı biz de köremiz. Şunı da aytmağa lâzımdır, qarılğaçlar yuvası Gaspra qasabasınıñ gerbında da numayış etilgen. Qarılğaçlar yuvasınıñ sağ tarafta ise arzular teregi yerleşti. Yürüñiz! Bu acayip arzular teregi yanında biz öz arzular aqqında degil de, sizler aqqında da unutmadıq. Ve, elbette ki, adetlerimizge köre, bu acayip yerde sizler içün bahşış qaldıramız. Demek, Qarılğaçlar yuvasınıñ yanında yerleşken mına bu arzular teregi ve onıñ tamırları yanında. Er şeyni añladıñız? Vau, nasıl manzaralar! Dostlar, bu Aytador burunı ve o, üç qısımdan ibarettir, Limen burun, Aytador burun ve Manastır. Çıqarasıñ? Öyle? Yahşı, kel öyle tutayım. Oldı? Alişer! Ay, yahşı. Menim artımda Yekel qayası, yani Skala Parus. Onıñ uzunlığı 18 metr. Küneşli ya da Qıral yolu ve o Gaspranı ve Livadiya istiraat bağçasını bağlay. Onıñ uzunlığı yedi kilometr. O, Alişer, 500 metrni biz endi keçtik. Yolunıñ serlevası küneşli olsa da, amma mında turğan terekler taldasını, yani teñ yaratalar. Şu kezinti devamında siz aq cigerleriñizni temizley bilesiñiz. Mındaki avası pek temiz. Bundan da ğayrı, yol devamında siz meraqlı ösümliklernen de tanış olursıñız. Küneşli yolçıq devamında mına böyle acayip manzaralar açıla. Bundan da ğayrı, raatlıq içün de oñaytlı yerlerni tapa bilesiñiz. Dostlar, heşteg işte yayınıñ maceraları devam eteler. Seyahatqa çıqsañız, siziñ yollarıñız daima bu kibi küneşli olsunlar. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.